Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hadirin sekalian berbahagia, puji syukur kita panjatkan atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala, atas segala nikmat dan karunia-Nya sehingga kita berkumpul di tempat yang mubarak ini demi menunaikan, demi melaksanakan salah satu kewajiban kita, yaitu salat Jumat secara berjamaah. Kemudian salawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan dan panutan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian berbahagia, sebelum kita memasuki acara Jumat, terlebih dahulu izinkanlah kami menyampaikan beberapa hal. Pertama, kami mengajak kepada jamaah yang masih berada di rumahnya atau sedang dalam perjalanan menuju ke masjid agar mempercepat langkahnya menuju ke masjid, mengingat waktu Jumat telah masuk. Kepada untuk anak-anakku sekalian agar tidak main HP, tidak main game, tidak cerita ketika acara Jumat sedang berlangsung. Dan kemudian jemaah sekalian yang berada di saf belakang untuk maju ke depan mengisi saf yang kosong depan sehingga terlambat datang dan menyesuaikan. Hadirin sekalian sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Jumat lalu tanggal 1 Mei 2026, saldo masjid kita Rp3.021.000. Adapun pemasukan kotak amal sebanyak Rp235.000. Selanjutnya pemasukan dari donatur tetap sebanyak Rp550.000. Dalam hal ini yang pertama dari Bapak Muhammad Yusuf bin Turut Rp50.000, kedua dari Bapak Mamparin Tadingin sebanyak Rp100.000, kemudian yang ketiga dari Bapak Abdullah bin Jalin sebanyak Rp100.000, yang keempat dari Ibu Hasmawati sebanyak Rp100.000, kemudian yang selanjutnya dari Bapak Muhammad Syahri Indah bin Mangung Rp200.000. Adapun pengeluaran rutin Rp150.000, jasa kebersihan Rp400.000, membayar jasa tukar danau dan T3 Rp500.000, sehingga total saldo akhir Masjid Abdullah Abdurrahman sampai hari ini sebanyak Rp2.756.000. Kepada para donatur, kepada muslimin yang telah menginfakkan hartanya untuk operasional masjid kita, kami ucapkan jazakumullah khairan. Kemudian siapa tahu masih ada yang mau berinfak atau bersedekah untuk perbaikan lantai 3, silakan hubungi kami segera Jumat. Selanjutnya jemaah sekalian, hari ini tanggal 8 Mei 2026 yang insyaallah bertindak selaku khatib sekaligus imam adalah Al-Ustaz Ahmad Muaksin hafizahullah taala, dan beliau telah berada di antara kita, kemudian muadzin salah satu dari jemaah. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Ustaz, waktu dan tempat dengan hormat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يضل من يشاء ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه أرسله إلى كافة للناس بشيرا ونظيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أولي الكرام. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمهها وخالق الناس بخلق حسن. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Marilah kita senantiasa memanjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan begitu banyak nikmatnya, nikmat kesehatan, kesempatan, bahkan iman dan takwa senantiasa melekat di setiap sanubari kita. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau ada yang ingin mencoba-coba menghitung nikmatku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, engkau tidak akan mampu. Oleh itu jamaah yang sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya mampu untuk segala memanfaatkan apa yang telah dikaruniakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara mensyukuri apa yang telah menjadi nikmat yang Allah telah berikan kepada kita sekalian. Sehingga benar janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, la in syakartum la'azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Dan barang siapa yang bersyukur kepadaku atas nikmat yang aku telah berikan kepada mereka, niscaya aku akan menambahkan nikmat tersebut. Dan barang siapa yang kufur terhadapku atas segala nikmat yang aku telah berikan kepada mereka, niscaya azabku teramatlah pedih. Oleh itu jemaah yang sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita memanfaatkan, mempergunakan sebaik-baik mungkin kenikmatan yang Allah telah berikan kepada kita sekalian untuk senantiasa meningkatkan kadar iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan ketakwaan inilah yang mampu Allah memandang kita. Innal muttaqina fi jannatin na'im. Sesungguhnya hanyalah orang-orang yang bertakwa yang merasakan kenikmatan begitu dahsyat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah janjikan di hari kemudian nanti. Salawat menyertai salam kita tercurah kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah Nabi yang diutus ke permukaan bumi ini sebagai uswatun hasanah. Bahkan beliau adalah rahmatan lil alamin, rahmat bagi sekalian alam semesta ini. Hadirin sedang jemaah Jumat yang sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan momentum Jumat yang berbahagia ini, saya segala khatib mengajak kepada jemaah sekalian, terkhususnya kepada diri pribadi, untuk senantiasa meningkatkan kadar iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin halayak umum memandang takwa ini hanya sebatas menaati segala perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjauhi segala apa yang Allah telah larang. Akan tetapi jemaah yang sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, takwa adalah bagaimana betul-betul merasakan kedekatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala di setiap apa yang kita lakukan. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman mengingatkan kepada kita sekalian, inna nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku lebih dekat daripada urat lehermu. Jikalau demikian jemaah yang sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih dekat daripada diri kita sendiri. Tetapi sayang, seribu kali sayang, mungkin kebanyakan atau ada di antara kita yang melaksanakan suatu ibadah ataupun pekerjaan kita di bumi ini tanpa menyadari bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih dekat dengan kita. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bertakwalah engkau kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kata lain, rasakanlah di setiap apa yang kau lakukan, engkau senantiasa disertai dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haitsu ma kunta, dimanapun kalian berada. Bukan hanya ketika kita melaksanakan suatu amaliyah ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita merasakan kedekatan yang begitu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hanya ketika kita berada di dalam masjid saja, akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita, ittaqillaha haitsu ma kunta. Dimanapun kita berada, di kantor kita, di waktu kita melaksanakan pekerjaan kita, di rumah kita,
entah kita itu berada dalam keluarga, bahkan di dalam kesendirian kita senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, betul-betul merasakan kedekatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga jamaah yang saya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di setiap apa yang kita lakukan, di dalam kesendirian, di dalam khalayak umum, kita senantiasa menyandarkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyunahkan kita untuk memulai satu pekerjaan, untuk memulai sesuatu dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan hanya sekedar bacaan, bukan hanya sekedar lafaz biasa yang hanya basah di bibir saja, akan tetapi menimbulkan kesadaran spiritualitas kita akan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyertakan Allah Subhanahu wa Ta'ala di setiap apa yang kita lakukan, sehingga apa yang kita lakukan di muka bumi ini menjadi berkah dan bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman menyerukan kepada kita umat muslim yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Hai orang-orang yang beriman, berzikirlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bukratan wa asila, dari tergelincirnya matahari sampai dengan petang. Ibarat kata Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin senantiasa diingat oleh hambanya, ingin senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hambanya mengingat kepadanya, senantiasa merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala bukratan wa asila, wasabbihuhu bukratan wa asila, senantiasa menyucikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh itu jemaah yang saya muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi pertanyaan di setiap diri kita masing-masing, apakah selama ini kita hidup di muka bumi ini, sudahkah kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apakah selama ini kita beribadah di sisinya hanya semata-mata untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengharapkan ridha dan kasih sayangnya? Kita tanya kepada diri kita masing-masing. Jangan sampai jemaah yang sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita sudah lelah beribadah 5 hari sehari semalam, bahkan kita melaksanakan sunnah-sunnah yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, entah itu berpuasa ataupun mengerjakan salat-salat sunnah yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi yang perlu kita perhatikan adalah bagaimana niat kita melaksanakan suatu amaliyah ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu ila Allah aw yusibuha aw yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi." Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Segala apa yang kau dapatkan di muka bumi ini tergantung apa yang kau telah niatkan. Barang siapa yang berhijrah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hijrahnya, maka perlakuan baiknya, maka amaliyahnya itu adalah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya. Dan barang siapa segala amaliyah ibadahnya atau perbuatan baiknya, hijrahnya untuk dunia atau perempuan yang ingin dia nikahi, maka kata Rasulullah SAW, pahalanya atau niatnya itu hanya sebatas dunia saja, tidak sampai dengan akhirat. Oleh itu jamaah yang saya muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala bentuk pekerjaan kita, segala bentuk amalan ibadah kita yang kita lakukan di muka bumi ini dapat menimbulkan ketenteraman di dalam jiwa kita, dapat menjadikan kebahagiaan tersendiri dari setiap sanubari yang kita miliki, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan kita, allazina amanu tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Orang-orang yang beriman, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu
kita pasti merasa beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau betul kita merasa beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alladzina tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Menjadikan hati kita tenang dengan mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali menegaskan, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Karena hanya dengan mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati kita menjadi tenang. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita semua yang hadir di Jumat yang penuh barakah ini dapat menjadikan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai bentuk atau jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sebagai bentuk jalan bagaimana kita merasakan ketenangan yang begitu dahsyat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala janjikan. Sehingga di setiap apa yang kita lakukan, baik itu beribadah, baik itu pekerjaan duniawi, kita tidak merasa gelisah. Karena mungkin banyak di antara kita kadangkala kita bergelimangan harta, kita memangku jabatan yang tinggi, akan tetapi ketenangan itu kita tidak dapat raih. Kenapa? Karena segala apa yang kita miliki tidak kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin di sidang jamaah Jumat yang sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulan dari khutbah yang singkat ini, marilah kita pandang diri kita masing-masing. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alaika hasiba. Pandanglah diri kita masing-masing. Bacalah kitab kita masing-masing. Karena yang mampu mengetahui baik dan salahnya kita hanyalah diri kita masing-masing. Karena kenapa? Karena kadangkala orang melihat kita tidak menyertai apa yang kita niatkan. Hadirin jemaah Jumat yang sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, dengan momentum Jumat ini, semoga kita semua dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan senantiasa bisa merasakan ketenangan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita sekalian. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآية وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وشرف قلوبنا على طاعتك. اللهم نور قلوبنا بنور محمد كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله،
إن الله يأمر بالعدل والفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سووا استقيموا واعتدلوا صفوفكم سدوا استمروا صلاة جميعا رحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم اجعلنا من اللهم انت سبب الاسلام عليك والاسلام تبارك ربنا وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. وإن من شيء ليس إلهنا ربنا أنت مولانا. سبحان الله سبحان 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 الله العظيم وبحمده دائما كريما عابدا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين على كل حال وفي كل حال. الله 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 أكبر والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الملك وله الحمد.
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Wa qad lakum da'un astajib. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Allahumma qul lana wal walidina wa rahmatina wa sayyidina اللهم اجعل الاسلام في الدين والدنيا والاخره والعافيه في الجسد وزينه في العالم ورحمه في الرزق وتوبه قبل الموت اللهم